لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Alhamdulillah, puji dan syukur mari sama-sama kita panjatkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana dengan limpahan daripada rahmat, taufik dan hidayah Allah kepada tanyoe, sehingga pada suboh yang penuh berkah nyoe, tanyoe bisa berkumpul pada tempat yang sangat mulia nyoe. Kemudian salam dan salam mari sama-sama kita doakan kepada junjungan kita Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan memperbanyak bersalawat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Yang ulôn tuan muliakan dan hormati, pada seluruh jamaah hadirin dan hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. 1440 Hijriah. Alhamdulillah, pada hari ini tanggal 4 Muharram. 4 Muharram 1440 Hijriah. Artinya, jarak tanyoe dengan Sayyidina Muhammad, jarak tanyoe dengan hijrah Nabi sallallahu alaihi wasallam telah berselang 1440 tahun. Bahwa pada dulunya hana thon, Allah nyang neutetapkan buleuen, tapi thon hana neutetapkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Buleuen 12 buleuen, "Inna iddatasy syuhuri 'indallah isna asyara syahran fi kitabillah, yauma khalaqas samawati wal arda." Sesungguhnya bilangan bulan di sisi Allah 12 bulan, tersebut di dalam Lauhil Mahfuz pada hari Allah ciptakan langit dan bumi. Maka dari Muharram sampai Dzulhijjah, nyoe ketetapan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akan tetapi, tahun hana neutetap oleh Allah. "Yas'alunaka 'anil ahillah, qul hiya mawaqitu lin-nasi wal hajj." Mereka bertanya kepadamu, hai Muhammad, tentang ahillah, tentang bulan sabit. Apa itu bulan sabit? Qul, katakan olehmu, hiya mawaqitu linnas wal hajj, bahwa hikmahnya bulan sabit itu untuk penentuan waktu bagi manusia, wal haji, dan untuk penentuan waktu untuk melaksanakan haji, bulan yang disebutkan oleh Allah, tapi tahun tidak disebutkan oleh Allah. Maka karenanya bak watée nyan, bahkan watée Nabi mantong di Makkah Al-Mukarramah, ketika Nabi berada di Madinah Al-Munawwarah, ketika masa Khalifah Abu Bakar Siddiq, tahun penentuan penanggalan tahun gohlom na, maka ureuëng-ureuëng bak watée nyan geuboh thon meunurot keujadian-keujadian bak watée nyan. Keubeutulan keujadian bak watée nyan banjir besar, maka geuboh thon nyan deungon Amut Taufan, tahun keubanjiran besar. Keubeutulan bak tahun nyan na geumpa, maka geuboh nan thon nyan deungon Amul Zalzalah. Kebetulan pada masa nyan, air laut tertumpah ke darat, maka geuboh nan thon nyan deungon Amun Tasjir. Kebetulan pada tahun nyan, yaitu ada gajah-gajah besar yang datang ke Makkah Al-Mukarramah untuk menghancurkan Ka'bah Baitullah. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, yaitu gajah Abrahah. Maka dinamakan tahun itu dengan tahun gajah, sebagaimana tahun kelahiran Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kebetulan thon nyan tahun meninggalnya Abu Thalib dan Khadijah, sehingga kegundahan duka cita Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka geuboh nan dengan Amul Huzni, tahun kegundahan. Artinya, untuk penentuan saboh thon nyoe hana bak watée nyan, tapi buleuen lagée biasa, Muharram sampai dengan Dzulhijjah. Bermula daripada masa Khalifah Saidina Umar bin Khattab. Bak watée pertengahan-pertengahan Khalifah Saidina Umar bin Khattab, beliau sering neukirém surat kepada Abu Musa Al-Asy'ari, yaitu gubernur, meutumpuk surat bak meja Abu Musa Asy'ari. Pada suatu hari, Abu Musa Asy'ari ketika neukalon surat-surat nyang trok dari Madinah, nyang trok daripada Saidina Umar bin Khattab, maka beliau watée geu-eu surat buleuen na meutuléh. Misalnya, surat nyoe pada 2 Sya'ban, surat nyoe pada 2 Zulhijjah datangnya dari Madinah, tetapi tahunnya tidak ada. Kemudian karena nyan Abu Musa Asy'ari hana geutujan nyoe peue surat thon barosa, peue surat barosa, peue surat ban, Sya'ban barosa, atau Sya'ban nyang ka u likot lom, atau Sya'ban nyang ka u likot lom, Sya'ban nyang ka u likot lom, nyoe hana meujan datang surat nyan. Maka meupikiran Abu Musa Asy'ari, kenapa kita umat Islam tidak menentukan satu tahun, yang mana dengan tahun yang ditentukan nyoe, maka satu kemudahan, na catatan-catatan tatujan, nyoe catatan thon barosa, nyoe catatan thon ka u likot lom, catatan 5 tahun nyang ka u likot, maka geumeureumpok dengan Saidina Umar bin Khattab di Madinah. Beliau mengusulkan bahwa tapeugét rapat, tahôi sahabat-sahabat, tokoh-tokoh sahabat, kubari sahabah, tokoh-tokoh sahabat tamusyawarah untuk tapeugét tahun tanyoe tahun Islam. Maka berkumpullah Saidina Umar bin Khattab, Saidina Utsman bin Affan, kemudian Abu Musa Asy'ari, Sa'ad bin Abi Waqqas, kemudian Saidina Ali karramallahu wajhah, dan banyak kubari sahabah-sahabah yang lain, sehingga dalam musyawarah nyan ada yang mengusulkan bahwa untuk tahun kita umat Islam tacok uroe, bukon tacok uroe lahé Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hinan pun tacok phon. Tetapi banyak yang tidak setuju dengan alasan masing-masing. Kemudian ada yang mengusulkan tacok, yaitu malam turunnya Al-Quran. Nyan pun hana setuju. Kemudian na yang mengusulkan, yaitu tacok, yaitu uroe dibangkit, diutus Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada yang mengusulkan, yaitu tacok hari wafat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka le usulan-usulan. Dari usulan nyan geutunyok jaroe oleh Saidina Ali karramallahu wajhah. Beliau mengatakan, meunyoe usulan daripada lôn, yaitu tacok, yaitu hijrah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hijrah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka kheun Saidina Umar, "Al-hijratu mufarriqun bainal haqqi wal batil." Hijrah itulah yang memisahkan di antara benar kebenaran dan memisahkan di antara kebatilan. Maka malam nyan, uroe nyan, watée nyan, na saboh keuputusan untuk tajadikan tahun tanyoe Islam, yaitu bermula daripada hijrah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kana keuputusan. Maka mulai hat nyan kheueh baru na umat Islam peunanggalan tahun, maka geumulai deungon Hijriah. Uroe nyoe tanyoe kana 1440 Hijriah. Keujadian hijrah Nabi taceukat bacut sebagai ulangan untuk menyegarkan pikiran tanyoe bagaimana perjuangan Saidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam menegakkan kalimah tauhid, bahwa sebelum hijrah Nabi, Nabi sering dibujuk oleh tokoh-tokoh musyrik agar mereka meninggalkan peue yang dikerjakan oleh Nabi menyiarkan agama Allah. Tapi Nabi tidak bergeming, bahkan paman Nabi Abu Thalib selalu memberi semangat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Muhammad, if'al, kerjakan olehmu apa yang engkau mau, sampaikan apa yang engkau mau. Andai kata na ureuëng nyang ganggu gata, maka lôn dikeue gata." Nyan ban jasa daripada Abu Thalib. Ketika han ék lé dibujuk, dan bak watée nyan pula ada sahabat-sahabat Nabi nyang watée nyan ka tamong Islam, telah hijrah ke Yasrib, ke Madinah jinoe, maka ketakutan oleh ureuëng musyrik. Bagaimana mereka menyusun kekuatan di Yasrib, kemudian mereka pulang, maka mereka membunuh kita, maka peugét teuk saboh pertemuan besar. Di Makkah Al-Mukarramah na saboh teumpat, na saboh lembaga. Meunyoe geupeugah seujarah blah u, bukan, blah u barôh Ka'bah Baitullah. Jinoe geupeugah ka itamong dalam Masjidil Haram. Teumpat nyan geuboh nan deungon Darun Nadwah. Darun, yaitu rumah, Nadwah, yaitu tempat bermusyawarah, lembaga, satu lembaga untuk bermusyawarah tokoh-tokoh Quraisy. Meunyoe jinoe tanyoe geudong DPR. Nyan na saboh teumpat, yaitu di Darun Nadwah, yang asal mulanya dibangun oleh kakek Nabi sallallahu alaihi wasallam, yaitu Qusay. Nyang geubangun lé Qusay. Karena Nabi tanyoe ayah Abdullah, Abdullah Abdul Muttalib ayahnya, Abdul Muttalib yaitu Abdul Manaf, kemudian Abdul Manaf Qusay. Makanya Darun Nadwah nyoe yaitu satu lembaga tempat bermusyawarah tokoh-tokoh musyrik, tokoh-tokoh Quraisy. Nah, yang dibangun oleh Qusay. Maka pakat teuk dalam riwayat malam satu kejadian. Malam satu, sigohlom hijrah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lebih kurang hadir bak malam nyan 100 orang. 100 droe hadir di Darun Nadwah, yang tokoh-tokoh besarnya pimpinan sidang rapat, yaitu Abu Jahal, Umar bin Hisham, nyan nan Abu Jahal, kemudian Syaibah bin Rabi'ah, kemudian pulo nyan Utbah bin Syaibah bin Rabi'ah, dan kemudian tokoh besar tukang preh Nabi bak pintoe masjid. Di Nabi geujak seumayang, kana ék unta bak jaroe, geulabu bak ruh Nabi, namanya Nadar bin Haris. Ketika mereka masuk ke dalam Darun Nadwah, maka mereka bermusyawarah. Tiba-tiba datang, kheun Ibnu Abbas, tiba-tiba datang seorang tua, sidroe ureuëng tuha keunong bajée putéh. Maka dia datang, kheun Abu Jahai, "Ci peuriksa ureuëng tuha nyan soe." Nah, kita tidak mengenalnya, peuriksa soe ureuëng tuha nyan. Nah, kheun ureuëng tuha nyan, "Lôn peunteng lôn ikot sidang gata. Lôn berasal dari Najd." Ya, jinoe dari Riyadh. Ya, jinoe lôn berasal dari Riyadh, dari Najd. Lôn berkepentingan untuk gabung deungon gata. Lôn teupeue malam nyoe gata sidang berbuat, bukan, musyawarah yang judulnya bagaimana kita menghabisi Muhammad. Kiban Muhammad nyan beugadôh di ateueh peurmukaan bumoe. Kiban tapeuhabéh Muhammad, lôn teupeue gata bermusyawarah teuntang Muhammad, maka lôn berkeupeuntengan, idzinkan lôn tamong di dalam teumpat musyawarah gata. Rupanya, kheun ulama, ureuëng tuha nyoe syaitan iblis nyang datang dari Najd, dari Riyadh, dari Riyadh jinoe. Kemudian musyawarah tertutup, hana jiteupeue kecuali ureuëng nyang hadir di dalam musyawarah nyan. Maka karena nyan ka sangat tertutup, ya, Allah nyang peugah peue asoe musyawarah. Allah neubuka keupada tanyoe peue asoe musyawarah.